Job bung 22. Houlim thumveina. Eliphaz thugen nanung pen. Huchiin Teman mi Eliphaz in hichiin a chi: Pathian adingin mihing a phatuam thei diam? Kuapeuh a pil amah mah adingin a phatuam ngeingei a, na diktat bangkim hihtheih adinga kipahna ahi ahia? Ahihkeileh na lampite na hoihkimsak amah adia punna hia? Nang a hon salh a, vaihawmna a nang toh a lut amah na kihtak ziak hia? Na gitlouhna a lian kei maw? Na thulimlouhna ah leng tawpna a om sam kei hi. Bangmahlou dingin na unau thuchiamte na la a, vuaktangte puansilh na suahsak hi. Bahte adingin dawn ding tui na pe kei a, gilkial adingin tanghou na it hi. Himahleh mi hat in gam a nei a, a sungah a mi deihthoh a teng hi. Khutvuakin meithaite na sawlmang a, pabeite khutte hihtanin a om hi. Huaiziakin na kimah thangte a om ua, lauguihnain nang a hon hihbuai hi. Ahihkeileh khomial na muh theihlouh leh tui tampiin nang a hon khuh hi. Vansangah Pathian a om kei ahia? Aksite sandan enin, sang hi na tel ue. Nang Pathian in bang a thei a, khomial bikbek ah vai a hawm thei dia hia? Aman hon muhlouhna dinga meipi sahin liah a, vandum khen a vak ahi, na chi hi. Migiloute totsa lampi lui na kem ding hia? A hun ma ua lakmang a om a, a kingakna ua tui luang banga butkhiak a omte. Pathian kianga hon paimangsan in, huan ei adingin bangkim hihtheiin bang a hihthei a, chite. Himahleh a inte uh thil hoihin a dimsak ua, himahleh migiloute thugen kei akipan a gamla hi. Mi diktatte'n a mu ua, a kipak uh, mi hoihte'n amau a nuihsan ua. Chihtaktakin ei dou dinga thoute satkhiakin a om ua, amaute lakah khosuak sunte melin a hulta, chiin. Tuin amah kimeltheihpih inla, muangtakin omin, huaiah hoihna kiangah a hongpai ding hi. A kam akipanin dan sangin ka hon ngen hi. Na lungtangah thute kholkhawmin, bangkim hihthei kianga na kik nawn leh lamkip na hi ding. Na puaninte akipan gamlapi ah diktatlouhna na koihmang ding ahi. Huan na gou leivui ah koih inla, luite suangte lakah Ophir dangka eng. Bangkim hihthei na gou ahi dia, dangka manpha nang adingin. Bangkim hihthei ah kipakin, Pathian kiangah daktou ding na hih ziakin. Amah kiangah na thum ding a, aman hon na za ding a, na thuchiam na tangtun ding hi. Thil khat tungah thupukna bawlin thu na pe dia, nang adingin hihkipin a om ding. Huchiin na lampite ah khovak a tang ding hi. A hon sawnpuk chiang un, thohtouhna a om, na chi ding. Hihniam a omte aman a hon dam ding hi. Aman a hoihlou nangawn a suaktasak ding a, ahi, na khutte sianna ziakin amah suahtaksakin a om ding.